NginguMrs Manxeba, ndikule nkonzo yaseZion Reform, inkonzo katata uMatshaba ongumSuthu ekhokhelweyo ngutata uArchbishop uTiwo Nono kumhlaba waseMonti. Ndikule branch yaseMacliye ekhokhelweyo ngutata umfundisi uMadikane. NginguMrs Manxeba oyi-Lady Bishop kula branch. Sizongcwaba eli xhego belisikhokhele kula branch yaseMacliye. Enkosi ke. Omnye umama naye uzawuvela Sisigegana eKapa, ndingumama Bishop phaya kweli bandla laseZion Reform. Ndiqonde noko mandingogqithwa ezinkomo, ndasuka ndatyeka, ndalapha ukwenzela uzobeka eli xhego lakatata uMzuzu. Enkosi. Ngumama uMtshazi. Nam ndithe songcwabe exhego kuba sihamba nalo. Ibhrentshi yethu yiMakhaza. Sizongcwaba exhego lidala. Dala sihamba nalo. Injalo ke siphinde Uzibuza uba umazi uba ngutata bani thetha Molweni bazalwane. Lo uthethayo ngumama uMagazi, mama uSive Magazi, phantsi kwebandla laseReform, phantsi kobaba uMashaba. Suyikhalisa kuthiwa bengathi uyayibamba nje Molweni bazalwane. Lo uthethayo ngumama uSive Magazi, phantsi kwebandla laseReform, phantsi kwebranch yaseMakhaza kuTsonga, phantsi awungomisi umisi. Andinguye uMrs. Mna ndingumadabisana webranch Macliye branch phantsi ko-President Madikane, Rev Madikane, Archbishop Manxeba. Ndingunomama ke betinana, nomama ungaka. Ndandisigqibela ndiyi-last born masipha ebranchini, but andiyazi ngathi andiseyiyi-last born. Okay, silapha mani sisengcele engqodo sizongcwaba ilungu lethu utata